Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Efeso Kapitulo 5, bersikulo 28 ken 29. Rebbeng ngarud nga ayaten ti lalaki ti asawana a kas iti panagayatna iti bagina. Ti lalaki nga agayat iti asawana, ayatenna met ti bagina. Ta awan ti tao a manggura iti bukodna a bagi. Taraonanna ketdi ken taripatuenna a kas iti panangtaraon ken panangtaripato ni Cristo iti iglesia. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Hoy! Asino ti ka-text mo? Lalakim? Ania? Unaykan, Arman? Ania dayta nga ibagbagam? Ken agurayka. Apay, adda load dayta cellphone mo? Ket awan met kuartam? Naalak diay tangdanko a naglaba ken ni Mrs. Ching. Naglabaka a dimo impakada kaniak? Ania? Amin la kadin a banag nga aramidek ket nasken nga ibagak kenka. Rumbeng laeng! Ania ti ammok no makisinsinnaraka ketdi met iti lalakim? Ania? Maminsan pay a mapanka makilabada, a dimo ipakada kaniak. Talaga a makaramanka kaniak! Dayta lattan ti ammom, ti mangkabil kaniak. Dikan sumungbat no kayatmo a nasayaatka. Mudtoy dayta cellphone mo. Ni, apay ti cellphone ko? Yegmo wenno makaramanka iti kugtar. Oh, adtoy. Kastoy ti maiparbeng iti daytoy a cellphone. Ay! Imbaddebbaddekmo metten ti cellphone ko! Anian ti ugalim, Arman? Anian? Kasta ti maiparbeng iti cellphone mo! Naggapu iti bukodko a ling-et ti inggatangko iti dayta. Ngem imbaddebaddekmo ketdin! Awan ti karbengam nga ag-cellphone! Anak, kitaem ti allowance mo, a. Dika gatang a gatang iti awan kaes-eskanna. Iti kasta, adda latta kuartam, anakko. Ta no bilang adda emergency idiay pagadalanyo, adda madadaan a kauteng. Dumawatak latta ken ni Tatang, a. Anak, pagsayaatam ti ibagbagak. Huston! Saan met a sika ti mangmangted iti allowance ko? Ni Tatang met. Innak man laengen. Anian dagiti annakko? Makapasair ti panagsarsaritada kaniak. Uray ni Gino, kasta latta ti panagsasaona kaniak. Awan met ti ammok a pagkurkurangak gapu ta kanayonko ida a bagbagaan. Ngem apay a kastoy ti panagsungsungbatda kaniak? Adda ita, nabunagen ti naapitta a nateng. Dayta laengen mangilako. Wen, lakay. Siak lattan ti mapan mangilako. Sige, sika ti makaammo. Mala, kitaem dagiti dadduma a gamit ditoy garden. Ta ipanmo idiay kalapaw. Narigaten. Amangan no adda pay mangtakaw. Wen, lakay. Agawidka a dagus, a. Apaman a maidalimanekmo dagiti gamit ditoy garden. Wen, lakay. Ay na, ita laeng manen a makapagsagadak ditoy a rubayen. Palpasek ti panagsagadko tapno makapaglabaak metten. Marcela! Oh, Feli, sika met gayam. Uy, nagpintas metten dayta duster mo. Wen, kabarbaro. Ginatangko idi nagpailiak. Ay, wen gayam. Nakaapitkayo iti mulayo a nateng? Wen. Ay, imbag man ta nakaapitkayo manen. Wen ngarud. O, di makagatangka metten iti napintas a duster mo, a kas iti daytoy duster ko. Ta kitaem man dayta duster mo, isu nga isu, agkupkupas payen. Ha? Gumatangka met a iti baro a kawesmo. Ania ngay ti serbi ti kuartayo no dika aggatang iti baro a kawesmo? Kitaem man dayta duster mo. Nadait-dait payen. I'm sorry, ah. Ay, no ania la ditan ti malablabidko. Sige, innakon. Lumabasak laeng ditoy paraanganyo. Pudno ti kuna ni Feli a kaarrubami. Diak pay makagatang iti baro a kawesko. Ket daytoy dasterko, nadait-dait payen. Nagdaan la unayen. Sige lang, Pare Douglas. Ibusem dayta sangabo ti abirmo. Ilibrek dayta kenka. Kakaisuna, nakalakokami ita iti apitmi a nateng. Wen ngarud, pare. Agyamanak a, ta inlibrenak iti maysa a bote ti beer. Wen met a. Ay, wen gayam, pare. Damagko, dimo kano papaimaan ni baketmo iti kuarta, pare. Saan a talaga. Nay, apay ngay? Wen a, narigatan. Amangan no igatangna laeng iti loadna. Load ti cellphone? Wen, pare. Nalaing ngamin a makitextmate ket. Unayka metten, pare. Gagangay daytan kadatayo, a. Ta kasanoka a makontak ngay no awan ti load ti cellphone mo? Wen, ngem adda ngarud ka-textmate-na. Ania ngay ti ammok no limed nga agsarsarakda? Ania? Sobraka met, pare. Kanayonkayo idiay gardenyo. Ita, pagatapam pay laeng ni baketmo. Ay, no saanmo nga ik-ikkan ni baketmo iti kuarta, di kasano ngayen? Di saan a makagatang iti uray underwear-na koma. Wen a. Grabeka met, pare. Naimbag man ngarud, ta mailibrenak iti maysa a bote a beer. Idinto ta ni baketmo, ket pulos a dimo mailibre, nga uray underwear la koma. Ha? Ay, piman met ni baketmo no kasta, pare. Agbambannog a kanayon idiay gardenyo. Ngem pulos met a dimo mapaimaan iti kuarta. Sige, agarmusarkayon tapno saankayo a maladaw idiay pagadalanyo. Saanakon nga agarmusar. Uray siak, idiay laengen pagadalan ti panganak inton madamdama. Ni, saan a. Agarmusarkayo ketdin. Isu pay a paggastusanyo dayta. Ken maymayat ditoy balay a pangananyo, annakko. Uston! Saan met a sika ti mangmangted iti allowance mi? Wen ngarud a, makapasuron. Nasayaat ti ibagbagak kadakayo, annakko. Ngem apay a kastakayo? Innak man laengen agpelles. Uray siak. Anian ti kastoy a diar dagiti annakko? Anian? Diak ammo no ania ti sawak, Arman. Apay a kastoy ti pannakilangen dagiti annakta kaniak? Apay, ania koma ti parikutmo dita? Dika man kundi sinnay a kasta. Kunam la, nakakaasika la unay met. Danga. Sipud nagassawata, Arman, nagbalinak a baludmo. Amin a kayatmo, aramidek. Sika latta aminen ti naturay ditoy balay. Ket pulos a dinak inikkan iti karbengan nga ultimo dagiti annakko. Ania? Ania ti isursurom kadagiti annakko? Apay nga awan respetoda kaniak? Dika man agdrama a kasta? Kayatka idi a panawan. Idi babassit pay laeng dagiti annakta. Ngem nagan-anosak gapu ta pinampanunotko ida. A koma, kompleto ti ragsakda gapu ta addaanda iti ina ken ama. Ngem saanda a naragsak gapu ta awan sabali nga ammoda no di sika. Sika laeng. Ket ania koma ti parikutmo iti dayta? Kanayon met ti pammagbagak kadakuada. Ngem saandak a tungpalan. Awan kano ti karbengak gapu ta sika laeng ti mangmangted iti allowance-da. Pudno met. Wen, gapu ta dimo ipapaima kaniak ti kuarta. Sika lattan ti mangig-iggem. Ultimo igatangko iti dasterko, awan pay maigatangko. Gapu ta dinak met ik-ikkan iti kuarta. Ania? Agpadata nga agtrabtrabaho, Arman. Ngem ultimo sentimo, awan pay maiggamak. Dinak met ngarud palubosan nga agtrabaho iti sabali. Gapu ta ipagarupmo met nga aglallalakiak laeng. Ket? Saanak a naragsak, Arman. Isu a nasaysayaat laengen a pumanawak. Total, awan met laeng kaes-eskak ditoy balay. Dangngaka met a talaga, ania? No pumanawka, kasanon ti trabaho ditoy balay? Asino ti agluto ken aglaba? Dayta ngarud ket, kayarigak ti nalablabes pay a babaonenyo ditoy balay. Ngem uray la koma pammateg dagiti annakta kaniak. Ngem impaidammo pay. Awan a pulos ti kaes-eskak ditoy balay. Ha? Saanak a naragsak, Arman. Magapusoron. Siak latta ti aghugas iti plato. Aganusta, ta awan ngaruden ni Nanang. Ala ketdin, agtrabahokayo. Ta pinanawannakayo metten ti danga nga inayo. Apay ngamin a pimmanaw? Dakami metten ti marigrigatan ditoy balay. Bad trip! Ibagam ta agsubli, Tatang. Diak kayat ti kastoy. Kanayonak a mabambannog. Ne, Pare Arman, agmaymaysaka met ita ditoy gardenmo. Ayan ngay ti babaonem? Asino a babaonek? Ay, ket ni baketmo, a. Maikawaak a, pare. Ita man pay nga awan a kaduam ditoy gardenmo? Ha? Ay, pare. Pudno kadi tay damagko a pimmanaw? Wen, pare. Ay, dayta ket ngamin, pare. Ta dimo ikkan iti kuartana. Ania ngay ita? Pimmanawen. Uray asino met a, pare. Asino ngay ti mayat nga agtrabtrabaho ngem awan met ti maig-iggamanna a kuarta? Kua. Pare, nalabeska ngamin. Kasla awan pateg ti asawam kenka. Isu a pinanawannakan. Ay, sige, pare, a. Innakon idiay gardenko. Labsanka pay. Ti salbag a Douglas. Pakibianganna ketdin ti biagko. Saan a rumbeng a pinanawam ti pamiliam, anakko. Kasanon dagiti annakmo? Diak koma kayat ti pumanaw idiay balaymi, Nanang. Ngem sobran a nagdagsen ti barukongko. Anak. Dagiti annakko, kanayonko ida nga isuro iti nasayaat. Ngem maymaysa ti sungbatda. Saan kano a siak ti mangmangted iti allowance-da. Kasta ti ibagbagada, gapu ta pudno met ngamin a saan a sika ti mangmangted iti allowance-da. Gapu ta dinaka met paig-iggamen iti kuarta ti asawam. Nanang. Naimula iti panunot dagiti annakmo a ti laeng amada ti adda karbenganna a mangbalakad kadakuada, gapu ta isu ti mangmangted iti allowance-da. Apay a kasta, Nanang? Gapu ta kasta ti immula ti amada iti panunotda. A pulos a dina insuro dagiti annakyo nga ipategdaka nga inada. Nanang. Ay na, anakko. Sipud nagasawakayo, dayta lattan kaykayat ta asawam ti matungtungpal. Awan pay serbim iti pamiliayo. Dinaka pay maikkan iti kuarta nga uray igatangmo la koma met iti kayatmo a gatangen. Nanang. Nagalas ti ugali dayta asawam. Diakon makaanus, Nanang. Naumaakon a kanayon a masaksaktan. Saan la a dayta. Seloso pay. Ala, agyanka pay laeng ditoy balay, anakko. Iliwliwagmo ditoy ti sakit ti nakem a nalaklak-ammo. Agabroadak laengen, Nanang. Kayatko ti umadayo. Basaem dagiti amin a linaon daytoy a babasaen, barok. Nasayaat dagitoy a mabasbasa. Nangruna iti maipapan iti pamilia. Apay, Tata? Adda kadi bayad dagitoy a babasaen? No adda, isublik laengen. An-anuek ngay dagita? Awan bayadna dagita, barok. Libre. Sige, ibatik kenka dagita a babasaen. Ket sapay koma ta basbasaemto. Nasayaat dagita a sursuro para iti pamilia. Ket sapay la koma ta ti Dios ti mangipaay iti sirib kadatayo. tapno maawatantayo dagiti sasaona. Ammoyo, annakko. Kailiwkon ti inayo. Tatang. Uray siak, Tatang. Maysa tawenen sipud nag-abroad ni Nanang. Pimmanaw a nasakit ti nakemna kadatayo. Pakawanendak, annakko. Basolko ti amin no apay a pimmanaw ti inayo. Ket ti kayatko, agbalbaliwtayo koman. Agsingsingpetkayo koma. Kas panangipaneknekyo iti pammategyo iti inayo. Wen, Tatang. Uray siak, kailiwkon ni Nanang. Sorry, annakko, a. Basolko daytoy. Ngem saan a bale. Inton sumangpetto ti inayo, innakto agpakawan kenkuana. Ket ipaneknekko a nagbalbaliwakon. Uray siak, Tatang. Ipakitak ti panagbaliwko. Uray siak, Tatang. Sapay koma ngarud ta agsubli pay ti inayo kadatayo. Sapay la koma. Ket inton agsubli, ipakita ken ipariknatayo koma ti kinapategna iti pamiliatayo, annakko. Wen, Tatang. Wen, Tatang. Agyamanak ta nakaamiriskayo met a kas kaniak, annakko. A saan gayam a naragsak ti pamiliatayo no awan ti inayo. Ita laeng a maamirisko dayta, pakawanennak koma met ti Dios iti nagbasbasolak ken nagkurkurangak iti inayo. Agpinnateg ken aginnayat koma ti agasawa. Ta no kasta ti mapasamak, awan duadua a ti annakda ket nasayaat met ti kababalinda. Iparikna ken ipakita ti kinadungngo iti pamilia tapno agnanayon latta ti ragsak iti tunggal kamengna. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Naimbag nga oras kadakayo amin.